זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך, שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס רעדט צו אייך מאיר דוד. היינט אוונט האבן מיר דעם כבוד צו פרעזענטירן א לענגערן שמועס מיט עלענאר ריסא וואס האט אנגעשריבן א מעמואר מיטן נאמען The Letters Project, A Daughter's Journey. אין 1986 נאך איר מאמע'ס טויט האט עלענאר אנטדעקט מער ווי 50 בריוו אנגעשריבן פון איר פארשטארבענעם פאטער, האט זי פארגעסן וועגן זיי און דאן 40 יאר שפעטער האט זי אנגעשטעלט עמיצן זאל זיי איבערזעצן און דאס האט זי געפירט אויף א לענגערע נסיעה, א טאכטער'ס נסיעה, און די מעשה וועגן איר אנטדעקן אלצדינג וועגן איר פאטער, וואס מ'האט נאר געקענט טון נאך אזויפיל צענדליג יארן נאכדעם פון זיין טויט, איז א זייער אינטערעסאנטע מעשה, און זי שרייבט עס אן זייער קינסטלעריש, עס איז זייער אינטערעסאנט צו לייענען וועגן דעם און צו הערן וועגן דעם. דא מיט אונז צו פרעזענטירן א שמועס מיט איר איז אונזער לאה שפארער לעוויט, אליין א קינד פון לעבן געבליבענע וואס האט געלערנט אידיש אין באסטאן און אויך איבערגעזעצט און אנגעפירט מיט קלאסן אסאך צענדליג יאר פארן ארבעטער רינג און אנדערע אינסטיטוציעס. עלענאר וועט אויך פארלייענען אן אויסצוג פון איר בוך, אויף ענגליש פארשטייט זיך, שפעטער אין פראגראם. מיר זענען זייער גערן צו האבן עלענאר ריסא אויף אונזער פראגראם נאכאמאל. פאר די וואס קענען זי נישט פון אונזערע פריערדיגע אינטערוויוען, איז זי זייער א טאלענטירטע אקטריסע, זינגערין, א רעדאקטארשע, זי שרייבט פיעסעס, און זי פירט אן מיט טאנץ, און זי איז אן איבערזעצערין, און אויך יעצט א מחבר'טע פונעם נייעם ביכל. זי וואוינט אין ניו יארק סיטי וואו זי איז געוואקסן און זי טרעט אויף אויף סיי דער אידישער סיי דער ענגלישער בינע. פאר מער אינפארמאציע וועגן עלענאר ריסא און אויך וועגן איר ביכל The Letters Project, A Daughter's Journey, באזוכט eleanorreissa dot com, E L E A N O R R E I S S A dot com. שפעטער אין פראגראם, נאכן לענגערן אינטערוויו, אין די לעצטע 15 מינוט אומגעפער, וועט איר הערן אפאר שיינע שטיקלעך, איינס איז דאס ליד זומער טעג, פאסיג צו דער צייט, אין דער אויספירונג פון בעלא שעכטער גאטעסמאן וואס האט אויך אנגעשריבן דאס ליד. און נאכדעם וועט איר הערן א לענגערן שטיקל, א קלאסישן ראדיא שטיקל פון צבי סקולער עליו השלום, וואס האט צו טון אויך מיט זומער צייט, און דאס איז א וואקאציע אין די בערג. איך האף אז איר וועט הנאה האבן. עלענאר, שלום עליכם. א מחיה און א כבוד צו רעדן מיט אייך. און יא, וועגן אייער היינטיגן נייעם בוך וויל איך זאגן אז ס'איז געווען פאר מיר אויסגעווענליך אינטערעסאנט און כ'האב עס נישט געקענט אוועקלייגן, ס'האט מיר אזוי אנגערירט. וויל איך מיט היינט רעדן וועגן דעם, איך האב פראגעס אייך אריינצופירן אין די מעשה און אזוי ווייטער. וואס וויל איך זאגן? ערשטנס האב איך געקלערט פארוואס טאקע רירט עס מיך אזוי אן. ערשטנס מיין איך דער content איז געווען אזוי איז אינטערעסאנט, אלע די וואס זענען פאראינטערעסירט און האבן א שייכות מיטן חורבן, זיכער פאר די זענען זיי אינטערעסאנט, און אויך אייער נוסח פון שרייבן איז געווען אזוי היינטצייטיג, ווי זאגט מען, א היינטצייטיגע שפראך, און ס'איז ס'האט געקלינגען און געפלויגען, און ס'איז געווען ווי דו רעדסט צו מיר אינדערהיים, ס'איז געווען אזוי היימיש, און א יישר כח וואס דו האסט דורכגעלייגט אלעס איבער אויסצוזוכן און דאס צוזאמענצושטעלן, א יישר כח. אוי, איך וויל אויך זאגן אז די, ווייל איך זאג אז דאס בוך איז אינטערעסאנט געווען צו מיר, ווייל ס'איז געווען אסאך ענדליכקייטן צו מיין משפחה, און ווייל איך בין אויך פון דער צווייטער דור two Gs, אבער איך מיין ס'האט אויך געהאט צו פארבינדונגען מיט מיט אלע משפחות, אלע משפחות וואס זענען נישט אזוי גלאטיג, און משפחה לעבן און לעבן איז כסדר נישט גלאטיג, האט עס אנגערירט אויף אסאך אסאך ערטער פאר אסאך מענטשן, און יא, און אויך ס'איז געווען אינטערעסאנט מיט רעדן שפעטער, איך האב געזען זייער אסאך היסטארישע נייעס, און איך וואס מיין אז איך קען זיך אויפן חורבן, איך האב אסאך אריינגעלייגט יארן און פראגראמען, אבער איך האב אלעס נייעס. אבער לאמיר אנהייבן, דער בוך הייסט The Letters Project, און א טאכטער'ס נסיעה. A Daughter's Journey, right. יא, יא, A Daughter's Journey. קענסטו אונז דעם עולם, פאר די וואס האבן אפשר נאכנישט געליינט דאס דעם בוך, דערצייל דערצייל אונז פארוואס דער נאמען און פון וואנעט ס'קומט און אזוי ווייטער. קודם כל א דאנק וואס מיר זענען צוזאמען און רעדן וועגן דעם בוך, און דיינע ווערטער וועגן דעם בוך רירט מיך אין הארצן, און איך בין אזוי צופרידן אז ס'האט געקלאפט ביי דיר און דו האסט עס געגליכן און דו האסט עס פארשטאנען און ס'איז געווען א טיפע מעשה פאר דיר. איך בין, דאס איז די גאנצע זאך יעצט, די און אנדערע מענטשן וואס ליינען עס שרייבן מיר און רופן מיר און זאגן אזעלכע שיינע זאכן, אפילו א דאנק וואס איך האב עס געשריבן ווייל יעצט וועלן זיי, זיי האבן בריוון און זיי ווילן וויסן, און יעצט זעען זיי אז זאכן זענען מעגליך, so איך בין זייער צופרידן אז דאס איז עפעס וואס איז ארויסגעקומען פון דעם בוך. פארוואס הייסט עס The Letters Project, A Daughter's Journey? מיין מאמע איז געשטארבן אין 1986, און ווען זי איז געשטארבן איך האב געפונען 56 בריוון וואס האט מיר קיינמאל נישט דערציילט, וואס איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, וואס זענען אלע געווען פון מיין טאטן, איר צווייטע מאן, מיט וועמען זי האט גע'גט יארן יארן צוריק, און ווער איז געשטארבן אין 76, 10 יאר פריער. so זי האט מיר קיינמאל נישט געזאגט אז זי האט די בריוון. געפין איך די בריוון, און איך פארשטיי נישט די שפראך, ווייל ס'זעהט זיך אויס אזוי ווי ס'איז דייטש, און איך ווייס אז מיין טאטע רעדט דייטש און אידיש און ענגליש, און מיין מאמע רעדט רוסיש, פויליש, אידיש, ענגליש, אבער איך האב זי קיינמאל נישט געהערט רעדן דייטש, האב איך אינגאנצן נישט פארשטאנען וואס טוט זיך מיט די בריוון. 30 יאר שפעטער. האָב, האָט זיך, האָט זיך מיך אַרײַנגעפֿאַלן אין קאָפּ, אַז איך דאַרף די בריוו, אַז איך דאַרף די בריוון איבערזעצן אויף ענגליש. די מעשׂה פֿון, פֿון זיי צו איבערזעצן איז וואָס איך האָב געמיינט אַז דעם בוך וועט, איז, וועט זײַן די מעשׂה פֿון די בריוון. און ס'איז געווען אַ פּראָיעקט, און אָבער אין אַ טאָכטערס, ווי זאָגט מען journey? נסיעה. אַ טאָכטערס נסיעה, ס'איז טאַקע געווען מײַן נסיעה, ס'איז געווען מײַן טאַטנס לעבן, אָבער די בוך איז געווען מײַן נסיעה. און פֿאַר דעם הייסט עס The Letters Project, The Daughter's Journey. טאַקע, טאַקע. יאָ, איך האָב געפֿילט, אַז איך פֿאָר מיט, מיט אײַך אויף דער נסיעה. איך בין געווען. יאָ, נאָר אַזוי זאָגן מענטשן, אַז ווײַל, ווײַל איך ווייס גאָרנישט, ווען דער בוך הייבט זיך אָן, אַזוי ווי דער לייענער. דער לייענער, די אַנדערע, קיינער ווייסט נישט, וואָס וועט זײַן. יעדער מיינט, אַז ס'וועט זײַן אַ מעשׂה פֿון די בריוון. איך האָב אויך אַזוי געמיינט. און אַז איך געפֿין זאַכן, ווען איך געפֿין עס, דער לייענער געפֿינט עס, דו געפֿינסט עס. So מיר גייען צוזאַמען, טאַקע, מיר גייען צוזאַמען אויף דעם נסיעה. יאָ, יאָ. איך האָב געזען, אַז אַ פֿראַגע, וואָס האָט זיך געשטעלט פֿאַר אײַך און פֿאַר, נישט נאָר פֿאַר דיר, אָבער פֿאַר, פֿאַר, פֿאַר וועמען אַלע, וואָס דו, מיט וועמען האָסט גערעדט דערפֿון, ברידער און אַ קוזין און, און, און ווער נאָך, און אַלע האָבן געפֿרעגט, פֿאַר וואָס טוסטו דאָס? און, און דו, דו אַליין האָסט געפֿרעגט זיך און דו האָסט געשריבן, האָסט געענטפֿערט אויף דעם, און דאָס איז מיר זייער געגאַנגען, ס'איז געווען אַזוי שיין, ווי דו האָסט געענטפֿערט פֿאַר וואָס. און איך מיין, דאָס איז אַ לאָגישע פֿראַגע, פֿאַר וואָס ווילסטו דאָס אויפֿדעקן? אמת, איך האָב זיך אַליין געפֿרעגט, אין מיטן שרײַבן, אין מיטן די נסיעה, אין אָנפֿאַנג פֿון נסיעה, פֿאַר וואָס טו איך דאָס? פֿאַר וואָס באַצאָל איך געלט? פֿאַר וואָס פֿאָר איך ערגעץ, וווּ איך ווייס נישט, וואָס איך טו, וואָס איך, וואָס וועט זײַן? און מײַן ענטפֿער צו זיך, ווײַל איך רעד צו זיך אַ סך, נישט נאָר אין בוך, נאָר אין לעבן אויך, פֿאַר וואָס? ווײַל מיין מיין משפחה איז לעבט נישט שוין, די מאמע איז געשטארבן אין אַכט אין 86, די טאטע אין אין 76, ס'איז א לאנגע צייט, מער פון האלב מיין לעבן וואס איך האב נישט קיין עלטערן, די באבע זיידע זענען שוין לאנג אוועק אויך, און איך האב געוואלט זען איך האב געוואלט זיי טרעפן, דאס איז געווען מיין אביעקט, איך האב געהאפט און איך האב געמיינט אז אפשר ווען איך וועל פארן צו דעם לאנד, צו דעם ארט וואו זיי זענען געלעבט, וואו זיי האבן געלעבט, וואו זיי האבן געהונגערט און זיך ליב געהאט און גענומען בילדער אין דעם ארט, אפשר, אפשר, אפשר וועלן זיי קומען צו מיר, אפשר וועלן זיי מיט מיר זיך טרעפן נאכאמאל, און דאס איז געווען זיי צו זען, דאס איך, איך האב נישט געוויסט אדער געמיינט עפעס פאר זיך, אוי דאס וועט זיין, איך וועל זיך, איך וועל זיך אליין בעסער וויסן, איך האב סתם, איך האב סתם אלץ ראמאנטיש אביסעלע געמיינט אז נו, אפשר וועל איך זען די משפחה, מיין מאמע און מיין טאטן, איך וויל זיי זען, צופיל יארן זענען שוין אוועקגעפארן. אוועקגעלאפן. און אויך וואס האט מיר פאראינטערעסירט, איך ווייס נישט צו פאר אייך איז עס געווען אזוי א גרויסע טעמע, אבער די צופעליגקייטן, די coincidences, וואס האבן וואס האבן פאסירט זענען געווען אויסגעווענליך. אויסערגעווענליך, אויסערגעווענליך. ס'האט געפילט אפשר ס'איז א באשערטע זאך. קענסט אונז דערציילן אביסל וועגן וועגן די פארשידענע צופעליגע טרעפענישן? אזויפיל צופעליגקייטן. אלדינג איז געווען אזוי ווי א צופעליגקייט, ווייל איך האב אנגעהויבן דאס נסיעה מיט גארנישט, אלדינג פון אנפאנג ביזן סוף, so די מענטש וואס איז געווען די גרעסטער איבערזעצער פאר מיר איז געווען א א געליבטע פון א אידישע זינגערין, איך האב אים געפרעגט אפשר קען ער עס מאכן, האט ער מיר געזאגט my girlfriend איז א איבערזעצער, okay, so ס'האט זיך אנגעהויבן מיט איר, און און זי זאגט מיר שפעטער, דו ווייסט מיין ברודער אין שטוטגארט, זיין אדרעס איז איבערן וועג פון דיין טאטע'ס אדרעס ווי ער שרייבט 1949, און נאכער איך האב נישט געוויסט אז איך וועל דאס דאס נסיעה מאכן, האב איך געקריגן א טעלעפאן פון א חבר אין ישראל וואס האט אויפגעמאכט א א האטעל א מלון, און ער האט עס געוואלט מאכן צו א שרייבערס ארט, און ער פרעגט מיך וואס טוסטו פון דעם טעג צו דעם טעג, דו ווילסט ארבעטן אויף עפעס, דו ווילסט שרייבן עפעס, און די טעג וואס ער האט מיר געפרעגט איז געווען דריי טעג נאך די end פון דייטשלאנד, פון די דייטשלאנד נסיעה. איך האב געהאט בריוון, אין די בריוון איז געווען געשריבן א נאמען פון א פריינט פון מיין טאטנס, וואס איך האב נישט געקאנט פארשטיין ווי וואס די אותיות זענען מיט ווארשע, וואשע, וועקסלער, איך האב נישט געקאנט פארשטיין, און איך מיט די translator יעווא זענען מיר געווען אין אולם דארט ווי די displaced persons camp לאגער איז געווען, און מ'האט געגאנגען צו צו דער שול דארטן וואס איז א נייע שול, און מ'האט גערעדט מיט די מיט די ראביי דארטן, און מ'האט אים, און ער זאגט נו איך ווייס נישט זאכן פון פון די קריג צייטן, איך בין דא מאדערן, אבער אין שטוטגארט ס'איז דא א פרוי ווארשע וואס ארבעט און ווייסט אלדינג פון די אידן וואס האבן דארט וואס זענען אמאל דארטן געווען. ווארשע? ווארשע? קען דאס זיין עפעס צו טוהן מיט מיין טאטענס פריינט ווארשע? און אזוי ווי געפאלן פון הימל, זי איז געווען די טאכטער פון מיין טאטע'ס גוטע פריינט. ווי צופעליג איז דאס? I mean, אזוי צופעליג, אזוי, יא, ס'איז געווען זייער וויכטיג פאר מיר, ס'איז געווען אזוי ווי א, יעדן טאג איז עפעס פאסירט וואס איז געווען אזוי ווי מ'האט געשיט קאלטע וואסער אויף מיר, אין א שאק אביסעלע, און אבער א גוטע שאק, אבער איך בין געווען זייער גליקליך אין דער מעשה, אין דער נסיעה, ווייל איך אליין האב וואלט דאס נישט געקאנט ארויס ארויסרייסן פון די טעג. יא יא, זייער אינטערעסאנט. לאמיר רעדן טאקע וועגן דער נסיעה. ס'האט זיך אנגעהויבן אז דו האסט געפונען, ביסט געווען אין ניו יארק און האסט געפונען איבערזעצערס, און ווי האסט געזאגט, איינע פון די איבערזעצערס, א יעווע, יא, האט דערזען אז אז זי דארף באלד פארן קיין שטוטגארט, האט זי געבעטן אז דו זאלסט מיט איר, צו די, אויב דו ווילסט, קענסטו מיט איר פארן און באזוכן און זען ווי די ערטער, שטוטגארט, שטוטגארט, יא. און און okay, האסט דאך טאקע, כאטש האסט געהאט צו טון אסאך מיט איבערזעצערס און יא געמאכט נישט געמאכט, אבער די גאנצע נסיעה, דאס הארץ פון דער נסיעה איז פארגעקומען אין דייטשלאנד. יא, דערצייל אונז ווי ביסט אנגעקומען, וואו, ווי אין דייטשלאנד ביסטו אנגעקומען, און ווי האסט דיך אן עצה געטון און ווי אזוי האסטו ביסט ארום געפארען אין דייטשלאנד וואו ביסט געווען איך ווייס אין שטוטגארט און אולם און נאך, דערצייל אונז אביסל וועגען די צייטן אין דייטשלאנד? מיין גאנץ לעבן אלס קינד האט מיין מאמע, און איך, זי האט, זי איז געווען פארהייראט אויך פאר די מלחמה, און זי האט געהאט א זון, הייסט עס איך האב געהאט א האלב ברודער, און זיי, און איך האב געהאט א באבע זיידע וועמען איך האב געקענט, גוט געקענט, און זיי זענען אלע נאך נאך אוזבעקיסטאן ווי זענען געווען אין you know פון 1940 ביז 1945 זענען געווען אין אוזבעקיסטאן און נאכדעם זענען זיי געווען אין א displaced persons לאגער אין אולם. איך האב געהערט פון אולם מיין גאנץ לעבן אבער איך האב גארנישט פארשטאנען וואס מיינט א displaced persons לאגער. איך האב געמיינט א לאגער אזוי ווי מען גייט אין קעמפ, אזוי ווי מען פארט ערגעץ, א לאגער מיט log cabins אדער וואס אדער, איך האב גארנישט געוויסט און נאך ערגער איך האב זיך גארנישט אויסגעלערנט אפילו, ווייל איך, אזוי ווי דו האסט געזאגט, דו האסט געמיינט אז דו ווייסט גענוג, און איך האב אויך געמיינט אז איך ווייס גענוג, איך ווייס גענוג פון די מלחמה, איך ווייס גענוג פון נאך די מלחמה, איך ווייס גענוג, אזוי האב איך אביסעלע געמיינט. so די ערשטע פלאץ ווי מיר זענען געווען איז אולם, וואס איז א שעה, א שעה און א האלב פון שטוטגארט, מיין טאטע איז נישט געווען אין לאגער נאך אוישוויץ און נאך די טויטע מארטש, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט מארטש, איז ער געגאנגען, ער איז ער איז געפארן פון פוילן צו שטוטגארט אין 1919 צו זעהן די וועלט, צו ארבעטן מיט ברידער, און דאס איז אן אנדער זאך, right, אז אז ער איז אין דייטשלאנד, זיין לעבן האט זיך געראטעוועט, וואלט ער געבליבן אין פוילן, אלע משפחה איז געשטארבן אין פוילן, אלע משפחה, נישט אלע משפחה וואס זענען געגאנגען קיין דייטשלאנד זענען געשטארבן, so on a certain level, דייטשלאנד האט אים געוואלט דערהארגענען, אבער ס'האט אים געראטעוועט. ס'האט אים אויכעט געראטעוועט, ס'האט אים אויכעט געראטעוועט, דאס איז א, ווי אזוי קען מען שטעלן דאס אין איין קאפ אזא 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 דאנק. הייסט עס אז ער האט געלעבט אין שטוטגארט פון 1919 ביז 1943 ווען מ'האט אים גענומען קיין אוישוויץ, אין 1930 האט ער איז ער פארהייראט געווארן און דורך די האט ער געהאט צוויי קינדער דארטן, okay, so נאך אוישוויץ איז עס צוריק געגאנגען קיין שטוטגארט ווייל פאר אים איז שטוטגארט געווען זיין היים. און מיין מאמע איז געווען אין אולם וואס מיט א באן איז א שעה און א האלב אויפן וועג, און דארטן זענען זיי זיך דערקענט און אנגעהויבן מאכן א ליבע, זענען געווען משפחה, א צווייטע cousin, און ער איז געווען 20 יאר עלטער פון איר, דאס איז אביסעלע צו וויסן. so מיר האבן אנגעהויבן אויפן וועג אין אולם און מיר האבן געפונען די לאגער, און די לאגער איז נישט קיין log cabin, די לאגער איז א fortress, די לאגער איז אזוי ווי א גרויסע תפיסה, און מען האט געקאנט אריין גיין אין די לאגער, און דארטן האט זיך אנגעהויבן דארטן האט זיך אביסעלע אנגעהויבן צו פילן אז איך בין דארטן, אז איך בין איינע פון מיין משפחה, און אויכעט אינדרויסן, איך האב געבראכט מיט זיך בילדער, שווארץ און ווייס בילדער פון די היים, און אין די בילדער איז די באבע, די זיידע, די מאמע, די איר זון, א פעטער, אן אנדער פעטער, פארשידענע בילדער, און די בילדער זענען פונקט מיט די לאגער, איך האב נישט געוויסט אז דאס איז די לאגער, און יעצט בין איך, שטיי איך בדיוק אויף די זעלבע ארט ווי זיי זענען געשטאנען. יא, ס'איז טאקע א, פאר מיר איז דאס געווען א נייע לאגער, איך בין אויך געבוירן אין א לאגער, אבער ס'איז געווען נישט א log cabin ווי, אבער ס'איז געווען א לאגער, א קליין שטעטל ווי מ'האט פארנומען אלע די וואס האבן נישט געהאט וואו צו גיין, און די עלטערן מיינע זענען אויך ארומגעפארן, טאקע אין אולם, און איך בין געבוירן געווארן אין אנסבאך, און וואס איך מיין אז די די לאגערן וואס די Allies האבן צוזאמענגעשטעלט, האט מען גענוצט וואס נאר מען האט געהאט ביי דער האנט, און ווי איך בין געבוירן געווארן אין אנסבאך איז געווען אן army base, האבן זיי האבן זיי ליקווידירט דעם army base און געמאכט ארט פאר די פאר די געבליבענע, פאר די שארית די וואס זענען געבליבען פון די פארשידענע וועגן, און אבער ס'איז אינטער, איך האב געמיינט אז אלע לאגער זענען אזוי, און דאס האסטו געהאט עפעס א fortress, יא, אינטערעסאנט, און האסט דערפאר, ווייל איך ווייס נישט, דאס קען זיין איינע פון די לאגערן וואס זענען נאך היינט דא, ווייל ווי ווי איך בין געבוירן צום ביישפיל איז געווען אן army barracks און ס'איז געווארן אויס אויס לאגער, אויס army barracks און ס'איז נישטא, ס'איז א ס'איז א שטע א קליין שטעטל, ס'איז אינטערעסאנט געווען, ווי האט עס ווי האט מען עס אנגערופן? דאנערס באסטיאן? דאנער באסטיאן. דאנער באסטיאן, ווייל יא. ווייל ס'איז אויף די דאנאו, ס'ליגט דארט אויף די אויף די Danube River, ס'איז דארטן מ'קען ווארפן א שטיין פון די לאגער צו די טייך, איך האב גארנישט געוויסט אז די דאס ווען מ'האט געזאגט דאנער באסטיאן, כ'האב נישט פארשטאנען אז דאס איז די river, דאס איז די טייך דאניוב, איך האב גארנישט געוויסט לאה, איך זאג דיר, איך האב גארנישט געוויסט. יא, ס'איז א וועלט, א וועלט מיט וואס זיך צו ערקענען. יא, און so אין שטוטגארט האסטו האסטו געזען דעם דאנער באסטיאן. no, אין אולם איז געווען. אין אולם, אין אולם, יא, און אין שטוטגארט האסטו געזען די וואו דער טאטע האט געפירט א געשעפט. איך האב עס נישט געזען, איך האב געמיינט דאס איז געווען איינע פון אפאר זאכן וואס איך האב גערעדט צו זיך, דאס וויל איך טוען, איך וויל זען די אדרעס ווי די טאטע איז געווען, און איך וויל זען דער ווי די פאטאגראפיעס ביים טייך ווי די טאטע און די מאמע האבן געקישט, דארטן וויל איך אויך זען, און דאס איז געווען אלץ וואס איך האב געקלערט אז איך וויל וויסן, איך בין נישט געווען קלוג גענוג, איך בין נישט געווען אזוי ווי א scholar, א געלערנט גענוג. so דאס איז געווען אולם, און אין אולם מ'האט מ'האט אונז געזאגט אז ס'זענען דא פאפירן אין לודוויגסבערג וואס איז לעבן שטוטגארט, און די פלעצער פארמאכן זיך האבן איז יעווא געווען קלוג, נאך אסאך מער קלוג פון מיר, און זי האט געזאגט, העי, מען דארף ארויס פון דאנעט, מען דארף שנעל גיין נעמען דעם באן צו שטוטגארט, און נאכער נעמען אן אנדער באן צו לודוויגסבורג, און דארטן האט מען געפונען, מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס מען האט דארטן געפונען אלץ פאפירן פון מיין טאטע, פון זיינע ברידער, פון מיין באבע, פון מיין זיידע, פון מיין טאטע'ס ערשטע פרוי, פון מיין טאטע'ס ערשטע טאכטער, אלדינג איז דארטן געווען, און דאס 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 האב איך גארנישט גארנישט געקאנט פארשטעלן אז מ'וועל אריינפאלן אין אזא אין אזא שיסל. שמאלץ גרוב. שמאלץ גרוב. יא, און און פון די פאפירן האסטו זיך דערוויסט אסאך נייעס וועגן טאטנ'ס לעבן? אלדינג, איך האב אלט, איך האב, איך האב, איך האב אלץ געפונען פונעם טאטן, און איך האב געמיינט אז מיין טאטע איז, מיין טא, די, I would say די גרעסטע זאך וואס איך האב פארשטאנען איז ווי אזוי זיין לעבן, ווי אזוי ער האט ער האט געקאנט לעבן אדורך די חורבן, ווי אזוי זיין ווייב און טאכטער האט מען גענומען אין 42 און מ'האט אים נישט גענומען ביז 43, און איך האב נישט פארשטאנען פארוואס, איך האב גארנישט געוויסט פון די מעשה פון זיין פרוי אדער זיין טאכטער אדער אים. איך האב נישט, דאס דאס איז איינע פון די גרויסע אוועקנעמונגס פון דער בוך איז איך האב נישט געקענט מיין טאטן. יא, יא, און איך מיין דאס ס'איז נישט א גאר מאדנע זאך אין מיין מיינונג אז מענטשן אפילו די נאנטסטע מענטשן, טאטע און זון און טאכטער און מאן און ווייב, מען קען דורכלעבן א לעבן און נישט וויסן און נישט וויסן וואס האט פאסירט און וואס יענער האט דורכגעלעבט. יא. ס'איז, יא, דאס איז טאקע דאס איז עפעס. א גרויסע, דאס איז א זייער גרויסער אוועקנעמונג פאר מיר, און צו רעדן אביסעלע פון ענדע, נישט פון מיט ווי מיר זענען, אבער יעצט אזוי ווי איך קען מיין טאטן יעצט, קען איך זיך יעצט בעסער, און יעדער וואס קען מיך, וואס האט געמיינט, אלע מענטשן וואס האבן, מיינע פריינט, מיינע, מיין קאלעגין, אלע, אלע די מענטשן האבן געמיינט, נו, עלענאר ריסע, איך קען עלענאר ריסע, זי איז דאס, זי איז יענץ, זי טוט דאס, זי טוט דאס, וואס זי טוט, ווער זי איז, אבער יעצט ווייסן זיי ווער איך בין. יעצט ווייסן זיי פון וואנען איך קום, פון וועמען איך שטאם. און איך קען דיר זאגן, לאה, אז דאס, מיין לעבן איז אינגאנצן אנדערש יעצט. אוי, דאס, דאס איז זייער אינטערעסאנט, און דאס טאקע האב איך זיך געהאט אין זין זיך צו פרעגן, ווי אזוי האט זיך געענדערט ביי דיר דאס לעבן? קען זיין נישט פון אויבן, אבער פון אינעווייניג איז דאס לעבן האט זיך געענדערט ביי דיר. ס'האט זיך ס'האט זיך געביטן, איך האב זיך געביטן, איך בין אביסעלע, איך בין נאך זיך, מיט אלע מיינע מעלות און אלע מיינע נישט מעלות. חסרונים, אלע מיינע מעלות, אלע מיינע חסרונים, איך האב אסאך, אבער אפאר זאכן האבן זיך געביטן, איך מיין, קודם כל בין איך ווייניג בייז, איך בין נישט, איך בין נישט אזוי בייז ווי איך בין געווען. וויכטיג, וויכטיג! ס'איז א גרויסע זאך, א גרויסע זאך. איך בין געווען זייער בייז, און אביסעלע ביטער, און אביסעלע יא, עפעס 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 האט זיך נישט געקלינגט פאר מיר, און so איך בין נישט, איך בין מער נישט אזוי בייז, איך בין אסאך מער פארשטענליך צו זאכן, צו מענטשן, צו זיך, איך פארשטיי זאכן יעצט פון זיך, און איך פארשטיי איך פארשטיי, איך בין א טאכטער פון א מאן און א פרוי, אבער מיר רעדן מייסטנס פונעם טאטן, וואס איז געווען א קעמפער. ער איז געווען א קעמפער, נישט א גארנישט. איך האב מיין לעבן, א גאנץ לעבן האב איך געמיינט אז דער טאטע איז א גארנישט, און אז דער טאטע איז א גארנישט, וואס איז זיין טאכטער? ווי א טאטע האט א טאכטער, אן עפעלע אין א בוים, א טאטע א גארנישט, א טאכטער א גארנישט, און אזוי האב איך געלעבט מייסטנס פון מיין לעבן. This is WUNR Brookline. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די וועב סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין באסטן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! חשוב'ער צוהערער, דא רעדט יענקעלע באדא פון ישראל, דאס איז דאס אידישע קול פון באסטאן, איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיך הערן, און איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיר שרייבן אויכעט צו איר האט מיך געהערט, צו איר האט מיך געזען, און איר קענט מיך טרעפן אין אינטערנעט, און איך וועל זיין צופרידן אויב מיר וועלן זיך ווידערזען. כאטש האסט דערגרייכט, כאטש ביסט האסט געהאט הצלחה אין פארשידענע וועגן, אבער דאס איז מיט דיר געבליבן, און איך פארשטיי דאס, איך האב דיר געזאגט אז די מעשה איז מיר גאנץ ענדליך, ס'איז דא אסאך פון וואס צו רעדן, אוי ס'איז יא, אז ווי יעצט האסטו דערזען אז דו קומסט. דו קומסט פֿון אַ, פֿון אַ העלד, פֿון אַ קעמפֿער. איך האָב זייער, איך האָב זייער ליב געהאַט, ווי דו האָסט געענדיקט דעם בוך מיט דעם פֿאַרשטענדעניש. זאָל איך לייענען, זאָל איך, זאָל איך לייענען פֿון דער, אַ שטיקל פֿון דאָס, דאָס, ווי איך רעד פֿון דעם? יא, יא, דער בוך וואס אזוי, עס איז אזוי שיין געשריבען, וואס דו קענסט נאר ליינען אויף ענגליש אוודאי. So איך וועל ליינען, okay. און עס הייסט The Takeaway. איך ווייס, ווי זאגט מען טאקע א takeaway? וואס מען קומט, וואס, וואס, וואס מען, וואס מען נעמט אוועק פון דער מעשה. כ'ווייס נישט צו מ'זאגט עס אזוי, איך בין אן איבערזעצער און ס'איז נישט, ס'איז נישט תכלית, תכלית, bottom line, יא, תכלית, טאקע. It's been more than two years since I was in Germany. Before I went there, I knew nothing. Now I know a little bit more than nothing, but still not everything. The darkness that has been with me all of my days is clearer now, more defined, based on facts rather than shapeless shadows. The sources of my sorrow are labeled and filed and have a beginning, although not an end. That will die when I die. There's also a reawakened paranoia. My senses are more alert to nationalism and bigotry. The sound of marching boots and the smoke in the distance make me wonder about packing my bags and where and when to flee if the bastards get too close again. What means too close? I'm witnessing history mutate and repeat so soon. Here are my takeaways. I'm certain, even though I'm not a scientist and even though I've done little research, that my own rage, of which there is plenty, and my existential fear and consciousness of death, and my sarcasm and greed and empathy, all of these things and more, come directly from the womb in which I was born. My genes contain the chromosomes of memory, their memory, my parents' memory, inherited trauma. My chromosomes remember. The years of starvation, the years of freezing, the years of beatings, the constant flinching, waiting for the next blow, preparing for the pain, the trauma of being whipped on the back, the hiding and the smoking and the clipping of hair and sleeping on the wooden shoes and being secretive and being wily and being scared to death and scared of death. My radar is locked on to the stink of anti Semitism and racism, as well as the cruel arbitrariness of extermination. A simple turn to the right or the left can hasten the end or can equal the end. How can you ever be careful enough? That's one part of this takeaway, the part about me, about who I am and why. Is my anger and irreverence a bit more understood now? Forgiven? Gosh, I hope so. But there's something else, something I've been holding inside for these 2 years, waiting for this moment to say here and now. I will repeat these words again and again until the very end of my days. My father and the others who lived and died during that time in that place were not survivors. No, I reject that term. Those people did not survive. Dogs survive, cows survive. What those people did, all of them, not just the ones in the ghettos or the forests or the basements or the camps, was fight. They were fighters. Whether they lived or were killed, they fought. With every molecule of their breath and brain and brawn, they fought to live with all their might and their heart and prayers and selflessness and selfishness and guns and books and pens and bread. They were Holocaust fighters, not survivors. In the cattle cars, up the chimneys, in the attics and tunnels and sewers, they fought for their lives, for our lives, for my life. I am not the child of Holocaust survivors. No, I reject that passive, minimizing, head bowing term. My father never bowed down his head, he said. Well, why should I? Why should we? Words count. I, Eleanor Risa Schlisselberg, am the daughter of Holocaust fighters, courageous humans who fought the devil like hell for life to the death. Can you imagine if the world had called them Holocaust fighters? To have been the daughter of fighters rather than the daughter of survivors. I would have been Supergirl, for goodness sake, strong and proud, rather than an ashamed hidden light. What is the daughter of a survivor entitled to? Nothing. Not a thing. Whatever I had was more than I needed and way more than they had. It was gravy. My life was gravy and that was enough. But the daughter of a fighter, what is the daughter of a fighter entitled to? Everything. Every damn thing. They fought for a rich, full, worthy life, and anything less is to spit in their sweet, loving faces. That is my inheritance. Bravo. Bravo. Yes, איז that yeah. I mean, דאס איז א גרויסע זאך. ס'איז א גרויסע זאך צו קומען צו אזא מין דאנק, אז אז איך בין נישט א א קליין שטיקעלע גארנישט, אבער איך בין, איך קום פון מענטשן וואס וואס זענען האבן געקעמפט, וואס זענען געווען קלוג און שטארק און קולטורט און גליקליך. יא, יא. דו האסט א, מיר האבן א רייכע ירושה. א רייכע ירושה. אמת, אמת. יא, יא, און עס האט מיר זייער געפעלן דאס צו דעם טערמין וואס דו זאגסט צו זיין צו זיין Holocaust קעמפער און נישט נאר די survivors, אבער איך האב עס נאכנישט גענוצט. האסטו עס גענוצט שוין? איך, עס איז זייער, עס איז זייער שווער יעצט. יא, עס איז נישט פאר מיר באקאנט. צו זאגן survivor, so, so אמאל קריכט עס ארויס פון מויל און איך בייט עס און איך זאג וועגן מיין מיין עלטערן וואס האבן געלעבט אדורך דער חורבן, אזוי איך זיי האבן געלעבט, און אמאל ווען איך ווען איך ווען איך בין שטארק זאג איך איך קום פון Holocaust קעמפ, פון חורבן קעמפער. אבער און פריינט מיינע, מענטשן וואס האבן געליינט דעם בוך, און מענטשן וואס שרייבן מיר צו זאגן שיינע זאכן פונעם בוך, שרייבן, איך וויל נישט זאגן, איך וויל נישט נוצן survivor, איך בין א טאכטער פון א קעמפער, מיין עלטערן זענען געווען קעמפערס. ס'איז אינגאנצן אנדערש. ס'איז אינטערעסאנט ווי אנדערש דאס מיינונג איז. יא, יא. האסט אונז געגעבן א ניי ווארט פאר אונזער דור און אונזערע קינדער'ס קינדער, יא. מיר קומען אלע פון שואה קעמפערס. יא, יא, ווייל אלעמאל, איך האב, you know, איך האב א פריינט, איר טאטע האט געקעמפט אין דעם וואלד, און אן אנדער וואס איז געווען אין לאדזש געטא אדער אין ווארשע געטא, און זיי האבן געקעמפן, און זיי זענען געווען די קעמפער, און מיין טאטע איז געווען א כ'ווייס נישט וואס. א קעמפער אין אוישוויץ, און האט געקעמפט און דורכגעלעבט, א קעמפער פון אוישוויץ. That's right. און אזוי זאל ער בלייבן אין דיין זכרון און אין דער וועלט'ס זכרון. און אלע אונזערע עלטערן וואס האבן דורכגעקעמפט דעם חורבן. Yes, און אפילו די וואס האבן נישט געלעבט, אפילו די, זיי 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 האבן פארלוירן דער קעמף, אבער זיי האבן געקעמפט. יא, זיי זענען געשטארבן אין קעמפ. That's right. יא. Okay, איך מיין אז דאס איז א גוט ארט זיך אפצושטעלן. יא, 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 איך בין זייער צופרידן צו רעדן, ס'איז דא, ס'איז נאך, ס'איז דא נאך א וועלט מער צו רעדן, און איך וויל זיך, איך האב אויך חבר'טעס פון פון צווייטן דור, און מיר קומען זיך צוזאמען, איך וויל זיי זאלן עס. איך בין זייער פאראינטערעסירט צו רעדן יעצט די טעג. איך בין, איך וויל גיין וואס איך קען אין שולעס, מיט book clubs, מיט וואס, איך בין זייער פאראינטערעסירט, איך וויל נישט זיין שטיל, די פענסטער ביי מיר, you know, איז, יונגער ווער איך נישט, לאמיר זאגן יונגער ווער איך, oh, so לאמיך זאגן אז דער בוך The Letters Project, A Daughter's Journey, מען קען קויפן אויף Amazon אדער ווי מען קויפט, but אויך איך האב געמאכט די audio book, אז מען וויל, אז מען וויל הארכן צו די מעשה, איך דערצייל די מעשה, איך ליין די בוך אויף audio book, און מען געפינט דאס אויך אויף Amazon or Audible, Audible, יא. יא, יא. And and my website eleanorrisa dot com געפינט מען זאכן, איך איך וויל זייער שטארק, איך טוה אסאך זאכן יעצט, אבער מייסטנס דאס בוך איז די אזוי ווי מיין קינד, און איך וויל עס זאל גיין צו א גוטע אוניווערסיטעט. יא. די בוך זאל האבן א גוטע קאריערע און א פאמיליע און לעבן לעבן לאנג. יא יא. Okay Eleanor, זיי געזונט, דו אויכעט. און איך וועל נאר האבן א געלעגנהייט וועל איך זען דאס בוך צו פובליצירן. א דאנק. יא יא יא, און עס איז טייער און א שענעם דאנק, א שענעם דאנק דיר פאר וואס האסט אויסגעשריבן דאס הארץ און די נשמה, און ס'איז דא, איך ווייס נישט ווער ס'קען זיך נישט פארבינדן מיט די געפילן, יא פון האבן, צו מ'קומט יא פון האבן צו נישט פון האבן, ס'איז דא אסאך מאטעריאל מיט וואס מ'קען זיך פארבינדן. So זאל זיין מיט אלעס אלעס גוטס, אלעס מיט הצלחה, און א שיינעם דאנק. אמן, א דאנק דיר אויך. אַוועק איז אַוועק דער זומער-טאָג יונגער, בלעטער פֿאַרגעלטע ליגן אויפֿן ראָג. אין די רעיונות, אַלטע חלומות, זיי גייען צוריק צום זומער-טאָג. ראָזעווער הימל, בלאָט איבער בערגלעך, ביימער צעצווײַגטע גרין בײַ דער זײַט. אין די רעיונות, זיסע חלומות, גאָלדענע פֿונקען בלישטשען פֿון וואַלד. ווי איז עס ווען דו ביסט שטיין געבליבן, ארומגעקוקט זיך אז שיר נישט צו שפעט, שיר נישט פארפאלן, שיר נישט פארלוירן, שיר נישט פארפעלט די זומער טעג. וואוהין איז דאס לויפן, וואס איז דאס איילן, קאפ איבער קאפ, ווער וועמען צעטרעט? גייט מען באזונדער אין א שטילע פארטאגן, וואו ס'ווארעמט דאס ליכט פון די זומער טעג. אַוועק איז אַוועק דער זומער-טאָג ליבער, פֿאַרגראָט אין אַ שקיעה ווי אין אַ העק, און עס שעפּשעט די ווערבע פֿון ווינטן געוויגטע, אַ בענקענדיק ליד צו די זומער-טעג. רבותי און פריינט, אט ווי איר הערט, בארירן מיר נישט היינט קיין וועלט פראבלעמען, ווייל צו אן ענין א לאקאלן מיר מוזן זיך נעמען, אן ענין וואס ברענט, אן ענין זייער אן אקטועלן, וואקאציע דעם זומער אויף די בערג, אין די פלעזשארניע האטעלן, און באלייכטן דעם ענין פאר אונז היינט פרי וועט א איד וואס הייסט א מאונטען רעפיודזשי, און דאס איז איינער וואס איז ארויס פון דארטן מיט גאנצע ביינער נאכדעם ווי ער האט גענאסן עטליכע טעג תענוג אין דעם קעטסקיל רעזארט האטעל דע דזשין אויפן גאניק. איך וועל ליינען פאר אייך זיין בריוו, געשיקט דורך פאסט ספעציעל, און באווייזן וועל איך ליינען בלויז דעם ערשטן טייל, אם ירצה השם יתברך טאג אז מ'עט לעבן, דעם לעצטן טייל וועל איך אייך געבן. און אונזער בריוו שרייבער, זיין וויי און אוי, באשרייבט פאר מיר און פאר אייך אט אזוי. זייער חשוב'ער און געטרייסטער צבי וכו' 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 המכונה דער גראממייסטער. קודם כל וויל איך זיך מודה זיין רב צבי אז געהערט האב איך אייך אסאך איבער WEVD זאגן זייער הארבע ווערטער וועגן די פלעזשער ערטער, וועגן די האטעל און האטעלעכלעך וואו מ'צינדט אפ די פעלעכלעך פון די געסט, און איבערהויפט וועגן די שמוציגע וויצן פעסט וואס האט זיך איינגעפרעסן אויף די בינעס פון כמעט אלע זומער ערטער. און למען האמת, איך גיב צו, איך האב ניט געגלייבט אייערע ווערטער. איך קום פון ליטע, און מיר דארף מען באווייזן. האב איך צו זיך געטראכט, איר טרייבט איבער אסאך. ביז בעיני ראיתי ובאזני שמעתי, כ'האב אליין געזען און געהערט און אלץ אליין דורכגעמאכט. און איך וועל אייך דערציילן מיין דאליע אין דער וואקאציע טראגיקאמעדיע, וואו געשפילט איך האב א הויפט ראלע. און ס'איז ביי מיר געבליבן אז נישט נאר האט איר ניט איבערטריבן, נאר צו מילד, צו מילד וועגן דעם ביז היינט האט איר גערעדט און געשריבן. איך וועל אייך איבערגעבן ווארט ביי ווארט ווי אזוי איך בין פון דאנעט אוועק אהין, דארט, און ווי געבענטשט איך האב די שעה ווען כ'האב זיך א לעבעדיגער צוריק דערזען דא. איז זאל ריסן ריסן. לאמיר גיין כסדר די זאך ניט צו צומישן. קודם וועט איר דאך אוודאי שטעלן די פראגע, ווי קומט אן עמך איד אין מיין איצטיגער שלעק-לאגע אין די בערג צו פארן? איז דער תירוץ, דאס אים צו פארזעצן. אלע פארן, דארף מען אויך אמאל פארן. און די דאקטוירים זאגן דאך מען דארף א בייט, מען דארף רו. נו, איז דארף מען זיך פארגינען א חיי שעה. איז לויט די צייטונגען איז דאך יעדער ארט, יעדער זומער רעזארט, א גן עדן אויף דער וועלט, מיט גאט'ס שענסטע ברכות באשיינט און באהעלט, אלץ איז ניי רעמאנטירט, פרייזן צוגענגליך באשיידן, כדאי אמאל פארברענגען צוויי וואכן אין א גן עדן. נו, געזוכט און געזוכט און אויסגעקליבן א האטעל וואו עס שטייט געשריבן און איבער דער ראדיא ווערט געזאגט אלץ ערשטקלאסיג. א קעכין א שפאגל נייע וואס איז אזוינס אזעלעכס אין קאטארע אז א הונט געגן איר איז דער שעף פון וואלדארף אסטאריא און אונטערהאלט פון קינסטלער פון טעאטער ראדיא טעלעוויזיע און פון עמוד און גוט איז דארט און שיין איז דארט און די פיינסטע געזעלשאפט איז דארטן תמיד געפעלט דאס מיר זייער און איך מאך מיין רעזערוואציע דארט צו פארן אויף מיין וואקאציע. נאר פון מאכן רעזערוואציע ביז פארן אנקומען אויף דיין וואקאציע דאס איז א מהלך רב האב איך אויסגעפינען טויזענטער זאכן דיר קומען אויפן זינען וואס פארלירסט דיינע כוחות דורך אומלויפן זיי איינצוקויפן קלייניגקייטן אן אן עק איידער דו לאזט זיך ארויס אויף דיין גן עדן וועג. מען דארף אויבערוועש און אונטערוועש און סוועדערס כאטש א צוויי, שמיראכץ צו מאכן ברוין די הויט וואס איז לא עליכם'דיג ווייס ווי שניי, און סטאפערלעך פאר די אויערן קיין וואסער זאל ניט אריינקומען ווען ווי א גראף דו וועסט זיך שווימען אין דעם ערשט פארענדיגטן נייעם פול. וועמענס וואסער איז ריין, לויטער ווי קרישטאל. און נאך און נאך און נאך סאלאמעזן, עטליכע פאר אונטערגעסארענע הויזן, אדער ווי מען רופט זיי דא ביי זייער פארקירצטן נאמען, סארטס. איך וויל דאך נישט זיין הינטערשטעליג קעגן די אנדערע מאונטען ספארטס. און דערווייל, דערווייל געלט גייט ווי בלאטע. נו אט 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 אט, סע סע סע, אלסדינג איז פאראן, נאר איך קוק זיך ארום, ס'פעלט מיר א רענצל, א וואליזע, א צעמאדאן. וויל איך ביי א שכן, ביי א חבר דאס בארגן, ווייס איך וואס. די ווייב האט אים אין קאנטרי, און און דער פארט אליין אוועק מארגן. נו, גאט העלפט, סא, א וויכטיגע ידיעה, די צייטונגען מעלדן א גרויסע מציאה, אן אויספארקויף א גרויסער איז פאראנען, ספארט פופציג פראצענט, קויפט ביי אונז אייער וואקאציע צעמאדאנען, גאראנטירט שטארק ווי אייזן, קומט איבערצייגט זיך, מיר וועלן אייך באווייזן. איך כאפ די מציאה באין ברירה און מיט געמיטס-וועגן כ'באצאל א צוואנציגער, וואס דער לעצטער מיינער נעבעך איז, כ'פאק איין די זאכן, די סמאכטעס און די בעבעכעס, בקיצור און הכלל, איך בין אין פרוזדור, אין גן עדן ווארט זאל, אין דעם פיקסי האונד באס טערמינאל. פון דער סטאנציע פון דאנען אויטאבוסן גייען איבערן בריק דורך טונעלן און איבער שאסייען און פירן זייער מענטשליכע מאסע אוועק קינד און קייט מיט זייער געפעק צו יעדן פארגעניגן העק אויף די הרי קעטסקיל אין קאונטי סוליוואן אין יענעם גאט געבענטשטן מקום דארט וואו א רעזערווירט ארט אין גן עדן פאר מיר איז פאראן. אבער דערווייל דא אין דעם טערמינאל איז ווי אין א גיהנום אין כף הקלע, עס ברענט, עס שטיקט און עס פאליעט, און דער עולם קאפ אויף קאפ מ'איז צעשוויצט און צעסמאליעט, און דער הויכשפרעכער גרילצט אלץ העכער און העכער, און דער געזאלין ריח אוי זעצט אין די נאזלעכער. און עס הייבט דיר אן מילוין אויפן הארצן, און פאר די אויגן פון היץ טומאן הייבט דיר אן צו שווארצן, עפעס פילסט ווי דו זינקסט אלץ נידעריג און נידעריג, נאר פלוצלינג הערסטו, פלאטפארעם נומער פיר פאר די וואס פארן אין לאק-פידריק. דאס איז איינס, איין מקום מנוחה, און עס גיט א טראג מיר ווי א וויכער מיט די לעצטע כוחות אין מיר. איך מוז, איך מוז דערסטופן זיך צו רעלס נומער פיר, און איך נעם סטופן יענעם, און איך סטופ זיך, דער הינטער מיר סטופט זיך און סטופט מיך, און ס'איז א מורא'דיגער געדרענג און ס'איז ענג, ביי רעלס נומער דריי חלש'ט א פרוי אין געדרענג. צו זיין אוטובוס שטופט זיך א יעדער און פלוצלינג דערפיל איך, אוי, וויי איז מיר! דער צעמאדאן אין מיין האנט ווערט גרינג ווי א פעדער. איך גיב א קוק, מיין צעמאדאן איז אויס, געבליבן מיט דעם הענטל אין מיין האנט בלויז. איך רייס זיך אויף צוריק, מיין שטארק ווי אייזן רענצל צו רעטן, און טויזנטער פאר פיס איבער מיינע נעמען טרעטן, ביז מיט וואליז שוין אויפן אקסל, איך נעם שטופן זיך ווידער, ביז, פוי, אן אויסגעווייטיגטער, א מידער, פון קאפ ביז פיס אין שווייס באגאסן, איך זעץ ענדליך אן איינגעקוועטשטער אויף א קורצע ליניע באס, וואס וועט מיט קפיצת הדרך מיך ברענגען בשלום צו א מקום מנוחה, דאס ארט פון מיין חלום, פאר צוויי וואכן אפרו, פארגעניגן און תענוג, אין דעם בארימטן האטעל דעד זין אויפן גאניק. און עס נייט זיך דער באס דורכן טונעל, די טונקלקייט צוגייט, עס ווערט ליכטיג, עס ווערט העל, איי גוט, הו, איי גוט, גוט. עס באגריסן דיך פעלדער, פאטער פון שטאט. און דא אין צייט גיט דער באס א א קרעכץ, א טראמאס, א שאקל און א ווארף, אבער איך בין אלץ מקבל באהבה, אזוי א פנים זיין עס בעדארף, מענטש דארף אויסשטיין מוצנינע ליידן איידער ער איז זוכה אריין אין גן עדן, נאר וואס ווייטער דער באס גייט, אלץ עפטער זיין קרעכץ. קומט קריכן ארויף אויף א בערגל, הערט א גרימעניש זיך א יעכץ און פלוצלינג קראך! זעץ! און סאס און טרעמעץ און א בראזג און א קניאק, קולות ווי פון א סיינוס אטאק. א ריס זיך פאראויס, צוויי ריס אויף צוריק, דער באס גיט א כריפ אן אויקע א כריק און א גרילץ וואס דערמאנט אן א מענטשליך געוויין און ווי בלעם'ס אייזל אט אזוי דער באס בלייבט שטיין און ער שטייט, ער שטייט, און דער שאפער איז מודיע ס'טוט אים לייד, דער באס ווייטער שוין ניט גייט. נאר באלד, אין א האלבע שעה, וועט אנקומען א באס א צווייטער, וואס וועט אלע פאסאזשירן צו זייער באגערטע ערטער דערפירן. מ'זאל מוחל זיין, נעמען דאס געפעק, און זיצן און ווארטן ביי דעם זייט פונעם וועג. און ווארטנדיג א האלבע שעה און צוויי פאר דער פערעסעדקע, נעמט איינער פון די פאסאזשירן צו מיר פיליזאפירן. איר פארשטייט, א באס איז צו א מענטשן געגליכן. ער יאגט זיך, יאגט זיך, ווערט ער שוואך, נעמט ער קריכן, אויקעט, מויקעט, און קרעכטשעט און בוקעט, ביז ער קריגט א ברעיקדאון, ער ברעכט צוזאמען. און רבותי, ביי דעם פילאזאפישן געדאנק, מיינע ליבע הערן און דאמען, בלייבן מיר היינט שטיין, און וואס ס'וועט ווייטער געשען מיט אונזער מאונטען רעפיודזשי, הערן אם ירצה השם וועלן מיר איבער אכט טאג אינדערפרי, און ס'פארבעט איך זיך איינהערן אייער געטרייסטער צבי הירש יוסף בן רבי יעקב מענדל הלוי סקולער, המכונה דער פארווערטס גראמייסטער.